Austatud direktor, kallid õpetajad, lähedased, sõbrad ja külalised. Tere tulemast Vändra Gümnaasiumi 95. lennu lõpuaktusele. Palume lipu ja lõpetajate saabumiseks püsti tõusta. Lippu kannab Kelt Järve ja lipuvalvuriteks on Lisandra Nurmesalu ning Kristin Grais. Avamiseks saab sõna Vändra Gümnaasiumi direktriss Margit Privits. Kallid lõpetajad, head lapsevanemad, ülistuskogu esimees, vallaulikogu ja vallavalitsuse esindaja.
Tänasel õhtusel anname me gümnaasiumi lõputunnistuse 12. Vändra gümnaasiumi 95. lennu lõpetajale ja jagame uhkusega välja ühe kuld ja ühe hõbemedali. Head lõpetajad! Tänane päev on tõesti selle raske perioodi lõppemise tähistamiseks, sest teie gümnaasiumi aeg oli kõike muud kui tavaline. Vaadake täna tagasi kooliajale, vaadake oma klassikaaslaste silmadesse ja miks mitte ka südametesse. Ja ma kutsun teid üles olema tänulikud. Tänulikud olema selle eest, et meil on täna siin vabas riigis ja turvaliselt võimalik see õhtus läbi viia. Loodame, et tänane päev saab olema teie jaoks eriliselt ilus, teid puudutav ja tähenduslik. 2 aastat tagasi koostasid meie gümnasistid koos teie armsa klassijuhataja Heliga poeemi Vändrast. Ja seda poeemi jäävad lõpetama õpetaja Heli kirja pandud sellised luulereat. Nii rääkisid puud, kuid otsa sai jutt, sest tuisub ja tuulel algas rutt. Ta vuhises ringi siia ja sinna, kandis lugusid meist maale ja linna. Teiegi armsad lõpetajad, lähete nüüd neid lugusid kandma, nii maale kui linna. Looge oma enese lugu, soovige anda endast parim. Ja alati küsige, miks. Ja seda sellepärast, et elus ei loe nii palju see, mida sa teed, vaid loeb see, miks sa seda teed. Leidke oma miksid ülesse ja uskuge endasse. Palju õnne teile gümnaasiumi lõpetamise puhul. Head õpetajad ja armsad kolleegid, teile ma valisin tänaseks poemist järgmised read. Kuid seisavad vanad ja väärikad puud ning jälgivad ikka, mis Vändras on uut. Nad silmas peavad, mis teeme meie ja aastate pärast nad räägivad teile. Veel kuuleme vaikset sosinet. Siin inimesi on tosineid, kes teevad ja teinud on ilma, selleks siin kandis ju viljakas pinnas. Tänan teid, õpetajad, selle eest, et hoiate seda väärikust ja seisate jätkuvalt kindlat meie Vändra hariduse eest. Tänan ka selle eest, et pingutasite selle nimel, et õpetuse sisu oleks tõsine. Ja olite valmis seda tegema neil keerulistel aastatel, 10 erineval viisil. Aitäh, et hoiate pinnase viljaka ja jätkuvalt usute järjekindlalt, et alati leidub idanemist igatsev seeme, mis viljakas pinnases võimsalt kasvab, võitseb ja viljugi kannab. Tänaseid küpseid vilju aga korjab õpetaja Heli, kelle rolli klassijuhatajana on raske alahinnata. Tema tasakaalukas hoiak, läbimõeldud otsused, julgus teha keerulistel hetkedel valiks südame ja mõistuse vahel nii, et süda võidab, on eeskujuks meile kõigile. Aitäh, klassijuhataja Heli! Olla maailmas paiku sadu, kuid siin on ta üks ja ainuke kodu. Kui rõõm ja armastus südames, siis aegu kauneid me näeme veel. Aitäh teile, lapsevanemad ja head pereliikmed! Kool ei suuda ilma koduta mitte midagi. Kool vajab oma edukaks toimetulekuks peresid, kes toetavad oma last ja on suhtlevaks koostupooleks kooliga. Ma tänan teid, et olete kooli jaoks olemas olnud ja lisaks tänan teid selle eest, et olete loomulikult ka oma laste jaoks olemas olnud.
ja te ei ole lasknud neile alla anda, kui olukord on olnud äärmiselt keeruline. Ka gümnasist vajab vanemlikku suunamist ja toetust. Aitäh teile, et olete aidanud vormida neid noori ja usaldanud neid meile hariduste andmiseks. Toogunud täna teile uhkust ja rõõmu ning kauneid hetki. Aitäh koostöö eest ja palju õnne teie laste gümnaasiumi lõpetamise puhul. Head saalis viibijad, lõpetuseks soovin teile ubuntu usku ja mõtteviisi. See pudikeelsena kõlavalva sõna tuleb Lõuna-Aafrikas räägitavast suulu keelest. Ja tõlkes tähendab see midagi sellist, et inimene saab olla inimene ainult läbi teiste inimeste. See filosoofia, mis tähendab üldist inimlikkuse kvaliteeti ja pöörab erilist tähelepanu ustavusele, lojaalsusele, inimeste vahelistes suhetes. Kui me soovime saavutada oma elus midagi tähenduslikku ja suurt, siis esmalt peame leidma enda ümber inimesed, kellega meil on koos hea olla, keda me usaldame, kes lubavad meil endil areneda, lubavad meil teha vigu. Ja alles siis tuleb asjatundlikkus kogemus. Ehk ubuntu käib enne suuri teadmisi. Ja lõpetuseks. Ma olen enda kõige parem versioon siis, kui ma tein endast kõik oleneva, et minu ümber olevad teised inimesed saavad olla enda parimad versioonid. Kaunist sume, kohtume 13. augustil Vändra Gümnaasiumi 100. viislaspeol ja seniks teile kõigile head ubuntut! Aitäh! Üheteistkümnenda klassi poolt saab sõna Kärt Kõuts. Nad kohtusid ammu ja koos on nad ikka, mis näitama peaks see meie elule ikka. Kuid näitab see paljut ja õpetab ka, siis teame me seda, et see püsima peab. Vahel raske on olla, ja närvi kõik ajab, kuid kui alla nad annaks, mis eeskuju siis meil? Keda järgime meie? Need on ju ikka nemad. Kuid kas tahame peegeldada halba või head? Soome, Läti, Rootsi, Inglismaa ja Itaalia. Kõikide teiste jaoks on tegu vaid riikidega, mis asuvad Euroopa Liidus, kuid meie jaoks on need mälestused, head ja halvad mälestused, mis ühendasid meid kui kahte klassi natukene rohkem kokku. Neli poisipõnni ja 8 plikatirtsu, kes kunagi unistasid saada printsessideks ja politseinikuteks, on nüüd jõudnud oma eluga sinnamaani, et päriselt mõtlema hakata sellele ajale, kelleks nad saada soovivad. Peal aktust pole te enam gümnasistid, te olete vilistlased, kellest sirguvad üliõpilased ja hiljem lapsevanemad. Aga ärme nii kiirelt tulevikku ette rutta, kuigi me kõik teame, et Kerdile meeldib periti kiiresti joosta. Enamus aega veetsime me kõik koos kehalise tunnis. Teiega oli väga tore seal, mausalt ka, aga riietusruumis oli natukene kitsas. Järgmine aasta on meil küll rohkem ruumi, kuid Viktoria, Kätlini, Mirjami, Kristini ja Lisandra nädalavahetuse lugusid jääme me küll veid igatsema. Te olete väga eriline klass, nii meie jaoks kui ka terve Vändra gümnaasiumi pere jaoks. Osasid teist oli näha kui kuu varjutust, aga see teid eriliseks tegigi. Kõrvalt vaadates olete te kokkuhoidev klass, kellel on alati ainult arvamus, mida te ei karda välja öelda. Me soovime teile kõigile edu tulevikus ja et te saaks kõigega hakkama, mille kaalustate. Kuid peamiselt soovime teid siiski vilistlaste kokkutulekul näha. Kuid kui me teid seal ei näe, siis apteegis näeme üksteist kindlasti. Aitäh!
Sõna on valla esindajal Tarvi Tasasel. Hea koolipere, lendu tõuseb 95. lend. Nooreks olemise juures on üks imelisemaid asju see, et tunneme, et kogu maailm on meie ees lahti. Me ei ole oma teekonda määranud ja horisont tundub lõputu. See on põnev aeg. Teil, head lõpetajad, on ees väga huvitav aeg. Iga elus tehtud valik suleb ühe või enama ukse. Aga valikud võivad ka võimalusi juurde tekitada. Sõltumata meie east võime alati otsida ja kujutleda uusi radu, mida võiksime ette võtta. Täna, lõpetades gümnaasiumi, te sulete mõned tuttavad uksed ja olete avamas uusi, veel teadmata, mis uste taga on. Te olete kooli uksi kulutanud aastaid ja võib-olla on teie riiulid juba läbi loetud raamatutest lookas. Olete tarkust kogunud ka väljaspool kooli. Kindlasti olete üritanud vastuseid küsimustele ka ise leida. Kui te enam ei küsi küsimusi ega otsi vastuseid, siis te lõpetate õppimise. Te ei peaks kunagi õppimist lõpetama. Hiina vanasõna ütleb, et õppimine on aare, mis järgneb sulle igale poole. Õnnitlen teid gümnaasiumi lõpetamise puhul. Õppige ja avastage maailma. Avage uued uksed, aga ootame alati teid tagasi koduvalda. Siin on turvalised uksed, mis on teile alati avatud. Palju õnne! Palju õnne klassijuhatajale Helile! Ja koolijuht tunneb kindlasti suurt uhkust. Juubeli lend, juubeli aasta. Palju õnne, Marget! Muusikalise vahepala esitavad meie põhikooli vilistlane Frederik Küüts ja kitarri ja Eleri Tiit lauluga Tunnete keel. Tere! Minu ja Fredi, rahvakeeli Fredi, poolt ka palju-palju õnne kõikidele. Segaduses, sõnu lausun paikides, taas kord alguses. Tuttav on tee, mida mööda kulgeme õhtu valguses. Ja ma sind võin hoida lähedal, sa käed, kuid sa kõik tuled kustutad. Aeg kaob kiirelt käest, kas sa näed, et ma olen poolik sinuta, poolik sinuta. Nüüd pole mõtted raisata ja ei soovi ka sõnul õpida, siis parem kustutame ära. Aega kiirelt käest, kas sa näed, et ma olen poolik sinuta. Kuulate nüüd, kuidas süda lõmuses võtab võimustas. Me tunnete keel, jätab varjud eemale, torm saab vaibuda. Ja ma siin võin hoida lähedal, saadal, kuid sa kõik tuled kustutad.
käes, kas sa näed, et ma olen pooliks sinuta, näed, et proovi kõigest väest, mind poole mõtted raisata, ja ei soovi ka sõnul õppida, siis parem kustuta vele, pooliks sinuta. Kui kujundad enese jaoks harjumuseks, püüda igas olukorras näha positiivselt, saab sinu elu hoopis kõrgema mõõtme. Saate käega katsuda oma tunnistust ja teadmise, et elus on siiski palju positiivsust. Palume tunnistusi kätte andma direktor Margit Piritsa ja õppenõukogu otsust ette lugema õppejuhi Kaili Salume. Vastavalt Vändra gümnaasiumi õppenõukogu number 6.1 otsusele 18. juunil 2022 on 12 õpilast täitnud gümnaasiumi riikliku õppekava nõuded. Lugeda gümnaasium lõpetatuks ja anda välja gümnaasiumi lõputunnistus järgmistele lõpetajatele. Lauri Altmäe. Marleen Aluste, aine kiituskiri muusikas. Victoria Fast, aine kiituskiri inglise keeles. Kert Järve.
Kristin Krais lõpetab gümnaasiumi kuldmedaliga. Tunnustada raamatuga. Tänukiri vanematele Katrin Krais ja Romet Kehkla. Katlin Laas, aine kiituskiri muusikas, tunnustada raamatuga. Tänukiri vanematele Eda Laas ja Andres Jaanus. Oliver Liske, tunnustada koolimeenega suurepärase tulemuse eest inglise keeles. Mirjam Matkur, aine kiituskiri muusikas. Lisandra Nurmesalu lõpetab gümnaasiumi hõbemedaliga. Kanda kooli auraamatusse, tunnustada raamatuga. Heiki Nurmesalu.
Martin Sits. Annika Tomson. Head lõpetajad, täna on eriline päev. Teie 12 aasta pikkune koolitee lõpeb. Ees ootamas uued õpiteed ja väljakutsed. Soovin edu ja sihikindlust edasiste eesmärkide seadmisel. Õnnitlen teid Vändra gümnaasiumi lõpetamise puhul. Palume siia liputoimkonnad, et anda lipp üle 96. lennule. Mälestus on ainuke paradiis, kust keegi ei saa meid välja ajada. Kindlasti on vilistlastel nii mõnigi värvikas mälestus Vändra gümnaasiumist. Sõna saab vilistlaskogu esimees Ergo Metsla. Armas Vändra rahvas, iseäranis armsad klass, kooliõed ja koolivennad Lauri, Marleen,
Viktoria, Kert, Kuldne Kristin, Kätlin, Oliver, Mirjam, hõbedane Lisandra, Martin, Kärt ja Annika. Ma nüüd küll tõesti ei tea, kus ma võtan need lahedad mälestused, aga tulles tagasi teie enda jutu juurde sellest, et garderoobis läks vahepeal kitsaks. Ma usun, et mitte ainult sellepärast kitsaks, et ruum oli väike ja juttu oli palju, vaid pigem sellepärast, et kui ma vaatan nüüd värskeid vilistlasi siin laval, siis näib mulle nii, et see teie vaib ja vaim on niivõrd hea, et rääkides juba mitmendat korda siin püünel tekib mul tahtmine olla 35 korda istuma jäänud, et härrasmehed teiega koos selles samas klassis nii ilu kui tarkuse hulgas osaline olla oleks saanud. Ja veel tahan ma öelda, et kindlasti ei ole halbu mälestusi, nagu ka siin välja öeldi, ja häid mälestusi. On suurepärased kogemused, millest me kõik ja teie iseäranis olete õppinud. Ma tulen korraks veel teie juurde tagasi. Ma tahan ka nüüd Vändra keskkooli 100. Juubeli aasta korral kasutada seda tribüüni siin, et sõnades tänada ka Margetit, kes võttis keerulistel aegadel seal gümnaasiumi juhtimise üle ja me täna tegelikult näeme, kuidas see maja on muutunud ja samas on säilinud omaaegse Vändra keskkooli ja nüüd siis ka gümnaasiumi vaim siin selles väikses kui kindlasti suuremaks saavas Vändras. Ma tahan ka tänada valda, kes tegelikult gümnaasiumite lipulaeva vallas on toetanud ja paremaks teinud oma investeeringutega. Lisaks tahaksin ma ka öelda seda, et need noored inimesed siin laval ei oleks seal ja ei oleks nii kuldsed, hõbedased kui ka lihtsalt väga tublid, kui Vändra keskkooli, Vändra gümnaasiumi avandust, erutusega lähevad magustatud nimet sessi, Vändra gümnaasiumi õpetajad ei oleks tublid tööd teinud ja aitäh ka teile selle eest. Ja kõige suurem tänu olles nüüd ka ise lapsevanem ja saates oma kolme last järjest nii gümnaasiumi lõpetamisele kui ka põhikooli lõpetamisele ja võib-olla varsti ka ülikooli lõpetamisele. Tahan ma öelda, et tegelik uhkus ja rõõm tänase päeva puhul, seda ma ütlen nii lavale kui ka saali, on tegelikult vanemate juures. Vanemad, me oleme näinud neid selles hetkes saadik, kui nad võib-olla siin suuremate vändrameeste pihku mahtusid esimestel elupäevadel. Ja nüüd, kui nad on sellised suureks saanud soliidsed härrasmehed ja kaunid noored daamid, siis tegelikult see on pere ja see on vanemate suur töö, et te seal olete, nii et ma usun, et te kindlasti tänate ka oma vanemaid selle eest, et nad on selle pika tee vastu pidanud. Tagasi teie juurde tulles, ma arvan nii, et jällegi vaadates teie tulemusi ja teie olemist siin laval,
Mul ei ole mingisuguseid tarku tähtsaid mõtteid teile ellu kaasa anda. Pigem ma soovitan iseseisvat mõtlemist ja usku sellesse, et ka sellest väiksest vändrast võib saada suureks ja kinnitada kanda laias maailmas. Tahtmata ennast tähtsaks teha, lihtsalt Marget tuletas mulle ennem suulu keelse väljendiga meelde, et ma ka ise hetkel olen nii imelikusega, ei ole aktiivne hoopis Aafrikas. Ja selle aasta jaanuaris avasin ettevõtte Tansaanias. Nii et, ja ma olen Vändras sündinud, Vändras kasvanud ja Vändra gümnaasiumi lõpetanud. Nii et ma arvan, et Vändra on väga ja Vändra gümnaasium on väga, väga suurepärane hüppe lava edukaks saamisel ja maailma minemisel. Mis ei tähendaks seda, et võimalikult paljud teid siiski ka Vändrasse tagasi tuleks, Vändrasse jääks ja siia panustaks. Ja lõpetuseks see, mida on siin täna või mitmed kordi korratud, kuna te olete nüüd vilistlased ja te olete kõige nooremad vilistlased, ehk et siis vilistlaste rebased ja see aasta on suuremat sorti pidu, siis me mõne aasta võrra vanemate vilistlastena arvame et, ja usume, et te olete kõik kohal ja eks me saame teile siis hinnangut anda, kuidas te vilistlastena juba panustate. Aitäh teile veelkord ja palju õnne! Iga vanem tunneb täna kõrgendatud emotsioone ja saalis on kindlasti märgi silmanurki, mis tulevad suurest uhkusest ja õnnetundest oma lapse üle. Lapsevanemate nimel saab sõna Laura Oisalu. Armsad lõpetajad, klassijuhataja, lapsevanemad, koolipere. Lähedased sõbrad tuttavad. See oli tehtud. Aga tegelikult see 12 aastat on olnud päris keeruline. Eriti see lõpuspurt, need paar aastat, kus on olnud COVID, digiõppe ja kõik see. See on olnud raske teile ja see on olnud raske õpetajatele. See on väga suur töö. Aitäh teile õpetajad. Aga täna on eufooria pidu. Ilmselt see võib homme ülehomme jõuda kuskile tühjuse tundesse. Et nii suur töö on tehtud, nii suur etapp on selja taga. Et mis edasi? Teil on kõigil omad plaanid. Ülikool, vaheaasta, maailmavaatamine, kaitsevägi, mis iganes. Tehke seda, mis teil endal silma särama paneb. Mis teil endale väga meeldib. Mu üks lemmikautoreid, Frances Miralles, on oma raamatus öelnud, et Auschwitzi koonduslaagri müürid on ehitatud tellistest. Samamoodi on La Sagrada Familia müürid ehitatud tellistest. Tellis on tellis. Meie anname selle tähenduse. Samamoodi on ajaga. Meil võib olla aega 3,5 tundi, 3,5 kuud, 3,5, ma ei tea, aastat, ma ei tea, 35 aastat. Me võime sellega ajaga teha ükskõik mida. Me ei pruugi sellega midagi teha. Aeg on aeg. Aga meie anname sellele tähenduse ise. Nii et minge ja andke oma ajale tähendus. Aitäh teile, edu teile! Järgmiseks kuulame laulu Homseni, Frederiku ja Elerini esitluses. Esmaspäev käes vana kohvikas, kuskil ma olen maate. Teisi päev möödub ja pole veel kaugele jõudnud kas peal.
kuid kolme päeva vaata mul sügavalt silmas liigutad. Need päevad mind on muu kummitanud ja ei keela keegi mind ega loe mu sõnne. Kui lubada või nüüd alustan homme. Homme jälle teeb, võin kas või kogu päev unes veda. Homme jälle teeb ja ennast ei pea näitama nii pea. Päev käes sõidan autoga teadmata, kuhu ma lähen. Reede möödub ja pole veel plaane, kuid vaevad mind näed. Kuid laupäeval võiks, kes või natuke keegi mind sundida. Need päevad mind on muu kummitanud. Ja ei keela keegi mind ega kui lubada või nüüd alustan homme. Homme jälle näeb, võin kas või kogu päevunes veda. Homme jälle näeb, jään hoose nii. Go, go, hey! Õpetada midagi sellist, mida on tähtis teada. Õpetaja saab näidata kätte vaid teerajad. Sõna saab klassijuhataja Heli Puht. Kui midagi on saanud läbi, ei tähenda see, nagu poleks midagi toimunud. Ütlevad Lauri Räpi luulereat. Kallis minu 12. klass. See aeg, mis meil anti Vändra gümnaasiumis, on olnud teistmoodi. Sellesse kaks distantsõppeaega, mis tõttu jäi meil nii mõnigi plaan vett vedama. Õppimine ei olnud kerge ja kooli lõpp tuli liiga ruttu. Te pidite ise hakkama saama, õppima oma aega planeerima ja vastutama. See oli enese kasvatamise aeg. Abituuriumi aega jääb ka Ukraina sõjapuhkemise ärevus. Keerulise ajaga kaasnevad pinged, sest inimesed on tundlikumad. Ka heade suhete säilitamiseks tuli rohkem vaeva näha. Lastekaitse päeval postitas Lauri Räpp sotsiaalmeedias. Minu lapsepõlve saatsid kaks olulist mõtet. Ole hea
ja see, et kõik saab alati korda. Oleme seda kogenud. Olgu nii raske kui tahes, lõpuks saavad mured ja probleemid lahenduse. Kuid meil on meenutada ka väga palju toredat. 10. klassi alguses näiteks käisime ERR-is, kus teil lubati vaadata Anu saate salvestust ja proovida kaameratööd, mis on lubatud ainult eriti tublidele. Bastioni käikudes olite te pikal giiditooril ka ülivaprad kuulajad. Me olime kõik väga väsinud, aga kõik me väga hoolsalt kuulasime. Väga vahvad olid meie Kihnu ja Napoli päevad. Te olete suurepärased reisikaaslased. Tänaseks, nii nagu ütlesid, Lauri Räpi luulereaad on meie ühine aeg Vändra gümnaasiumis läbi saamas. Aga toimus meil üksjagu ja nii mõnigi mälestus jääb kogu eluks. Üleeile istutasime teiega Liblika põõsa. Liblikas on paljudes kultuurides hingesümbol ja muutuste märk. Ning aeg muutusteks on teil küps. See on eluretsept, ütles mu ema, kui ta mind oma käte vahel hoidis, kuni ma nutsin. Mõtle neile lilledele, mida sa igal aastal aeda istutad. Nad õpetavad sind, et ka inimesed peavad närbuma, langema, juurduma, sirguma, et nad saaksid õitseda, kirjutab luuletaja Rupi Kaur, kelle luulekogu luges teist nii mõnigi läbi. Teil on suured unistused ja tulevikuplaanid. Soovin teile nende täitumist. Kuid pidage meeles, et parimad asjad elus on tasuta ja iga päev olemas. Kallistused, naeratused, hea sõna, sõbrad, perekond, armastus, kaunid mälestused. Te olete 95. lend ja lõpetate gümnaasiumikooli 100. sünnipäeva eel. Need on meelde jäävad numbrid, nagu teie isegi olete meelde jäävad. Ja mõtisklesin, kui ma oleksin keegi meie klassist, siis oleksin ma arvatavasti Kristin, sest olin kooli ajal samuti töökas, tähelepanelik, aga samas tagasihoidlik. Oma pinginaabriks valiksin Lisandra, sest ta on julge, kaitseb sõpru ja tema naer on oi kui nakatav. Lisandra on kaitsenud muideks ka mind. Oma klassijuhatajaks tahaksin ma Kärti, sest ta on rahulik ja põhimõttekindel, toimetab tasa ja targu ning kõik on korras ja kontrolli all. Minu koolidirektor võiks olla Oliver, kes on asjalik ja tähelepanelik. Minu lemmik õpetaja oleks tõenäoliselt Martin, kes midagi ülearust ei räägi, on muhe ja tasane. Huvijuhiks valiksin Kätlini, sest ta on osavõtlik ja paneb kõik alati tegutsema. Trenni läheksin koos Lauriga. Temast parem olla on küll keeruline, aga viilida poleks võimalik. Et kui mul mõneks tööks ei piisaks jõudu, siis pöörduksin Kerdi poole. Sest ta on abivalmis ja võib kindel olla, et töö saab alati tehtud. Kui mul oleks vaja midagi kaunist kujundada, kaarti, plakatit, kutset, siis teeksin seda koos Viktoria ja Annikaga. Siis on parim tulemus garanteeritud. Viktoria aitaks mind kindlasti ka inglise keelega ja kindlasti ka tulistes vaidlustes.
ja Annika ulataks abikäe mis tahes tegemistes. Kui mul tuleks välja mõelda midagi mõneks ürituseks, siis teeksin ma seda koos Marleeniga. Kui mul oleks vaja kuskil esineda, siis sokutaksin enda asemele Mirjami, kes teeb seda rõõmuga ja hästi. Et tuleb välja, et igaks elujuhuks on mul variant teie seast olemas. Et oleme koos üks täiesti asjalik seltskond. Eks ole vana tõde, et erinevused täiendavad üksteist ja elus on kergem, kui meeskond astub ühte sammu ning oma vahel osatakse teha kompromisse. Raquel Jaramillo Palacio on oma raamatusse ime pannud kirja ühe vana filosofi tsitaadi. Kui saad valida selle vahel, kas sul on õigus või oled sa lahke, siis ole alati lahke. Soovin teile südameheadust ja lahket meelt. Ja nautige teed oma unistuste täitumiseni. Suur tänu teile, kallid kolleegid, meie 95. lennule teadmiste, tarkuste jagamise, mõistmise ja ka vahel utsitamise eest. Aitäh, kallid lapsevanemad, toredate noorte inimeste kasvatamise ja meeldiva koostöö eest. Soovin teile kõigile kõike head ja kaunist suve. Kohtume kindlasti varsti jälle. Vändra gümnaasiumi värske 95. lennu nimel kõneleb Mirjam Matkur. Tere, austatud külalised! Minu kõne pole pikk, kuna meie direktor on öelnud, et kui aktused venima hakkavad, siis hakkab inimestel igav. Kiiresti on läinud need 3 aastat. Need 3 aastat andsid hea ülevaate sellest, kes oleme meie ja millised on inimesed meie ümber. Ma ei mäleta, millal oli viimane kord, kui lõpuklassid pidid nii ekstreemsetes tingimustes kooli lõpetatud saama. Ekstreemsused olid meie jaoks maailmas toimuvad sündmused kui ka koolisisesed sündmused. Pideme enda ajast palju seisma ning mida aeg edasi, seda tugevamaks me tänu sellele saime. Meie klass alustas väga tagasihoidlikult. Olime kõik 2-3 kaupa ning ei viitsinud eriti midagi koos teha, kui Heli just midagi välja ei pakkunud. Esimene asi, mis ei meelda meie kalli Ester Vahteri suust oli, et ta pole kunagi näinud gümnaasiumi jooksul ühtegi klassi, kellel oleks nii palju puudumisi kui meil. Kusjuures meid oli sellel hetkel ainult 13 klassis ja see oli alles 11. klass. See oli naljakas ja sealtmalt hakkasin ma meie klassi teise küljalt vaatama. Meil siiski oli midagi ühist. Meie klass on lähedalt vaadates vägagi värviline ja kokkuhoidav. Üks õpilane ütles, et me oleme vist gümnaasiumi kõige õnnelikum klass. Hea nali. 2 viimasel aastal pöörasime me peaaegu iga asja naljaks ja ütlesime, et me oleme nagu esimene klass, kes ei suuda olla tõsiselt ja paigal püsida. Tõde meie naljadega oli see, et me proovisime lihtsalt huumoriga tasa teha seda väsimust ja kurnatust, mis tekkis, kui olime distantsõppel. Liiga palju aega sai raisatud mõtetutele pingetele. Lihtne psühholoogia. Ei olnud väga naljakas, kui umbes pooleks aastaks üks õppeaine ära jäi ja hiljem pidime selle võimalikult kiiresti ära tegema. Ja nüüd kooli lõpus medalite pärast võitlema. Õpetaja jaoks on lihtne ühte sama asja korrata, aga meie jaoks oli see koorem liiga raske.
Need kolm aastat õpetasid meile palju iseseisvust kui ka koostöö tegemist, palju tõsiste asjadega tegelemist kui ka lõputsemist. Rohkem halvast ma sellel päeval ei räägi, kuid annan sooja nõuande suhtada õpilastesse pehmemalt. Kuskil peaks tänu sõnad ütlema. Tahame tänada kõiki, kes meid nendel rasketel kui ka rõõmsatel aegadel toetasid ja innustasid. Seda pole varem lõpukõnedes mainitud, kuid täname ka koolikokkasid. Tänu teie maitsvatele toitudele jäid vahele mitmed nuksis või kossus käimised. Täname õpetajaid, kes õpetasid meile, kuidas enda eest seista ja sihikindel olla. Jääme igatsema õpetajaid, kellega suheldes tundsime turvaliselt ja saime vabalt rääkida, kartmata saada selle eest mingit kriitikat. Sellised õpetajad on tänapäeval palju olulisemad kui need, kes arvavad, et õpetajad peaksid olema aste kõrgemal kui õpilased. Mul oleks veel palju öelda, aga tahaksin ka ise juba selle aktusega lõpetada ja neid kolm aastat tähistama minna. Lõpetuseks täname meie armas klassijuhatajat Heli, kes tahtis meiega igal pool ekskursioonidel ja etendustel käia ja kes oli alati meile toeks oma mõistva ning meidi emaliku suhtumisega. Te olite parim klassijuhataja, keda tahta ja kui teil peaks olema abi vaja millegagi, võite olla kindel meie abile. Üks kõigi ja kõik ühe eest. Oma endistele klassikaaslastele soovin edu eelseisvas elus ja tean, et suudate üle astuda ka kõige suuremast takistusest. Takistusi ei tohiks näha raskustena või õppetundidena. Ja tarkuse tarasi ei hakanud ma otsima kuskilt internetist või raamatutest, sest et meie oma Annika on öelnud, et asi on hull olla siis, kui ei mäleta, kus sa elad. See pole kuidagi sügava mõtteline ja külalised ei pea isegi aru sellest saama, aga meie saame. Palju õnne meile ja palju õnne õpetajatele, kes meie jaburus enam taluma ei pea. Ja nagu Kätlin ütleb, go hard or go home. Aitäh! Ja nüüd me jaguks Lilli õpetajatele. Gümnaasium lõputunnistus on käes. Soovime teile kõrget lendu ja palju valikuid teel. Lõpetajad saab õnnitada jalutussaalis. Saadame vilistlased Vändra valsi lauldes teele, vastu uutele väljakutsetele. Palume lõpetajate lahkumiseks püsti tõusta.